Камана ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго рзы иԥшьоу ҭыԥуп. Аҟәа араион иаҵанакуа ари ақыҭа аԥсуаа рзы мацара акәым, адунеи ақьырсианцәа зегьы рзы аҵак ду амоуп. Каман адҳәалоуп хҩык иԥшьоу рыхьӡ. Иргәаҟны ишьыз Василиск, Иоанн Златоуст, иԥшьоу Иоанн Аӡаахҩы, даҽакала Предтеча ҳәа изышьҭаз. Адунеи зегьы аҟнытә арахь иаауеит иԥшьоу Василиск еихырхәарц, иԥшьоу аӡаҿы рыҽзаархарц, агәабзиара иаҳәарц. Каман хәыҷы еиднакылеит убасҟак иԥшьоу аҭыԥ рацәа. Арахь иаауа зегьы рыҩныҵҟа аҭынчра рыԥшаауеит. Ақьырсианцәа зегьы рзы ихадоу иԥшьоу аныҳәа аӡӡаахра амш ааиаанӡа Каман иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Ауахәама аҟны Иоанн Златоуст дызҭаз ахаҳәтә ҭоубыҭ ахьгылоу аҿы иадыркуеит ацәашьқәа. Анцәа иҳәоит рыгәнаҳарақәа рхеихырц, ацәгьара иацәеихьчаразы. Каман иԥшьоу Василиск дыргәаҟны дахьшьыз ҳәа агәаанагара ахьыҟоу аҭыԥ аҿы иҵысуеит аӡыхь. Араҟа инхо иара ақьырсианцәа зегьы агәра ргоит ари аӡы шыԥшьоу, амч ду шамоу. Аӡыхь аҵан ишьҭоу ахаҳәқәа ҭыԥқәак рҿы ҟаԥшьыла ишәуп, урҭ иргәаҟны ишьыз Василиск ишьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аӡӡаахра амшныҳәа аҽны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы ацԥшьара ду мҩаԥыргоит. Абы Игнатий Василиск иӡыхь цқьаҿы имҩаԥигеит аныҳәара, анаҩс ақьырсианцәа ирылшон аӡы рҭарц, зегь реиҳа агәаӷьра змаз аӡԥшьа рыҽзаархеит. Зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, Анцәа имчала иахьа ҳаҽҳарыцқьоит доуҳала, Анцәа даҳхылаԥшааит, Анцәа имчала абас адунеи анаҳаԥсахлакгьы ишахәҭоу еиԥш убра иара иҿы ҳнеиааит. Иахьа аԥсшьара амшуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, ажәлар. Даара ибзиоуп, агәаӷ аазго бзиоуп, Кама. Аизҳара ҟалеит, агәабзиара ҟалеит, абарҭ зегьы-зегьы абас есқьаангьы иҟарҵалароуп, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аӡыхь аҿықәан еиқәҵан амца. Аӡы зыҽҭызшьуаз ауааԥсыра араҟа рыҽдырԥхар рылшон. Ирҳәоит, аӡӡаахра амш аҽны аӡы аҭалара згәаӷьыз дычмазаҩхаӡом, уи игәабзиара аԥырхага анаҭом ҳәа. Егьырҭ аӡԥшьа зыҩнаҭақәа рахь изгаз зегьы рылшоит шықәс дуӡӡак рхы иадырхәаларц, иржәлар, мамзаргьы ахәыҷқәа зларкәабо аӡы иаларҭәалар. Иҟалоит аӡԥшьа ацыԥхьқәа досу рыҩны ргәара иақәырҭәар, Анцәа илԥха-игәыԥха рымазарц азы. Альбина Жьаԥҳа, Манана Кәакәасқьыр, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.